Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, Malaysiar kissú hóbor loiyóre aiccí onorálla bóli. So, iín saman zoribana maijjé dé ek bac ek bac habos ókkol. Yar baade Bangladec Rohingya refugee camp or mazé Rohingya ókkolóre din bodin aguwa gorí dóri loizai loizaiyóre kessúre mari féler, kessúre gaib gorí féler, kessúre thiañ foicá gunári lor. Iínor kessú hóbor asé báiyain ól, iíno bicí zoruri. Kiyólla Bangladecor hókumotor sonna dóri dóri Rohingya ókkolóre loizaiyóre zai zulum gorér, gunári lor, asólor mazé sudda háit ókkol. Yáni Rohingya ókkol confuse ói giyé goi, ehóno thaim mazé honnó hókumotor manúic, honnó sudda háit ókkol. Kiyólla saité dhoilla uniform loi dhoilla bodhoilla. Hári keno zair, incállah añára cúru gorí sidá. Aziya tarík óilde 17 tarík Jun 2025, aziya din óilde mongolbar. Foóila cúruttu hóbor ziyán asé yían Malaysiar Kuala Lumpur ottu publish óiye dé endilla ekkán hóbor. Eçé hóboror mazé lekédde Malaysiar zibá niki JPJ department asé, yáto traffic light police asé dé asé, ítarar torfóttu aijjattu dui ek din age endilla uggúa operation solaiyé, zibá niki Ampangor mazé Tasik Permai hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé solaiyé dé operation, yíanor mazé te endilla aró hoyek zagar mazé solaiyé dé asé. Te onoráre Ampangor ziyán buzái diyé dé asé, yían buidbar din solaiyé dé bóli. Te yar baade Malaysiar JPJ police ar de traffic light or police zibá asé, ítara dunú department ore endilla awam public ókkolor torfóttu beca beci complain diyé zaga ziyán hoiyé dé asé, ziyán Tasik Permai Ampangor mazé eriya. Te yíanor mazé beca beci complain ókkol fai baade ítara bútore bútore tahakikat goijjé, complain ziín niki diyé dé asé, iín waki sóiyi né golti. Te ítara tahakikat gorí baade ítara hodún operation solai cúru goijjé rastar mazé, ziín niki motorcycle baade dhoilla boilla gari gura solar dé asé iínoré. Te yar baade ítara operation solai baade beca beci manúic ókkolóre ítara check goijjé dé asé, ziínor mazé niki ek lombóror mazé ítarar golti óilde luma license nái, aksoriyot license nái dé nái, hodún hondilla adena manúic só báiyain ól. Matár zibá helmet matát diya foré dé asé, uá helmet ó bicí maincóttu nái, buijjó niya? Toi étalla bóliyóre JPJ fulicor torfóttu hoódde, ítara hoódde zani úni hoódde amana goríyoré Malaysiar rastar kanunor hélaf gorédde, buijjó niya? Ítara yían kiyólla hoór, onoráttu buzá foredde ehón. Rastar zibá niki license banaibar asé dé asé, license íba de banai nofaré, hon wajjá zoriya nofaré, onorá hoi faro. Zibá niki matár mazé, matát dede topi asé, helmet asé, íba asanor sáte ze honókiye kini fare, honíkkattú honó kisimor document nolage kinto zaite. Buzí faijjó niya? Toi ya ítara mani hoódde clear gorí hoódde, ítara hoódde baad dicta manúic iíne áte suge sai, sai site hoódde ítara rastar kanunoré hélaf gorédde, license nái de nái, helmet tinódde hoódde ítara matát noder, iín hoódde clear zahir gorí buzá zar. Toi ziyán niki ítara Ampangor mazé goijjé dé asé, yíanor mazé homottú hom 11 wán hañsé hañsé motorcycle ore ekkomotta seng gorí felaiyé loigiyé goi, ziyán niki balai fulic asé dé asé eriya Ampangor mazé. Toi yar ítarar uore saman o nelaiyé zoribana. Toi kiyólla hoódde hoilé ítarattú license nái, yar baade helmet o matát node, ar road test motes ziín niki táka foré dé asé, iín o nái. Yar baade aró sáte sáte motorcycle iín Malaysia dicta maincór namor uore, zetará niki asé original malik, Malaysia dicta maincé kiniyóre baad dicta maincóre solaibólla diyé dé zibá malik asé, ítararé yó balai fulicor mazé dhaikké, ítarar loi kanuni karwai gorá zaibo hoiyóre. Buijjó né ziya? Yar baade endilla aró mumikattún ítara time to time endilla rasta rasta operation ókkol solaibo hoiyóre leikké dé asé. Beca beci saman ókkol maijjé onorá dekór. Yar baade oinno oinno zagar mazé yó beci bodda bodda ódonilla mamala ókkol óiye dé asé. Hás gorí baçí zuban mazé hoitó sailé báiyain ól, ekkán hotá beci afsús lage, eçé ziín niki dhoilla boilla dóijje dé asé, iín aññí dóri óre nohór, kissú maincóttu duk lage dé, tolla zargán te ibrot hásil goríba. Lekin helmet zibá asé dé asé, íba asanor sáte faa za, kina za. Buijjó né? Tuñí cycle solor, tuñí helmet to zodi matát dór hoilé muúmor ainagán gorí diyóre, tuñí honnúa hoçiyar, honíkka honó foriso gorí nofaré. Yá ítara direct saf goríyoré leikké dé, íinor babote complain zanai dé hoódde, ítara complain zanai hoilé keéngorí buzó onorá. Toi baad dicta manúic iíne azza fazza goríyoré cycle ore sola, helmet matát node, mone zeén zeén mone hoó eén goré dé, dicta maincóttu dekíte dekíte gom noladde, ítara zeén complain zeén zaiyóre ódode, zeén operation solaiyé, luwat faiyé, hoór. Buijjó né? Háir, toi faille Allar mazé demak di ibrot hásil goríba. Toi hon sissán kanunor hélaf ar honnán sóiyi Allar mazé demak di buzíbolla, báfibolla. Yar baade Bangladec Rohingya refugee camp or mazé sudda háit ókkole Bangladecor hókumotor sonna dóri dóri manúic ókkole dóredde, maredde. Iínor babote Bangladecor refugee camp or maincór torfóttu kissú hóbor ókkol zanar, Rohingya koumore úñciyar goríbolla fuzzí aindóre, ar zedún Rohingya koum solasol goró, górot táko. Buijjó né? Honnín nokoli hókumot, honnín asóli hókumot, íinottú basi táki faribólla. Háir, eçé ekkán hóbor nelaiyé dé, goto hailla furu eriya, endilla soledde, Jun macór 11 taríkor din, buijjó né, goni goni raitor 11 baze, étunor mazé Bangladecór ziyán niki kemp 15 asé wa, e kemp 15 mazé endilla Hafizullah, buijjó né, zibá niki bafor nam óilde Muhammod Rohimullah. Íbaré ítarar gór ziyán niki zukuri bacá asé de asé, íinor mazé endilla uggúa dahañtor torfóttu zaiyóre Bangladecór rep fos asé de wa, e ítarar nokoli fucák finíyoré, endilla ítara tin zon hañsé hañsé asé bóli hoór, e íine mani báibaré górottu tulíyoré loigiyé goi. Buijjó né, repor sónna dóriyoré mani sek tek gorá foré hoiyóre, e zibá niki ek lombor ítarar bútore asé, ísar nam Sumon bóli hoór, baade ar zon Rakib, ar zon óilde Sikdar en hoilé hoólla, buijjó né. Yar baade ítararé aró modot goijjé de endilla uggúa Enayetullah bóli hoór, ar zon óilde Nobi Husen hoór, ítara Bangladeci tariya. Toi ítarar torfóttu mili zuliyoré uggúa aññí uottú hoiyí de uggúa bái, Rohingya bái, íbaré dóriyoré loigiyé goi. Toi loizai baade endilla essá tanik baade eriya, zibá niki uggúa Hafizullah hoiyóre báiyoré dóri loigiyé goi de asíya. E íbar femili memboror torfóttu bóle kol goijjé. Buijjó né? Kol goríyoré hoódde tuáñr fua zibá asé de asé, Hafizullah hoódde, añára hoódde endilla aguwa goríyoré dóri loi ainní. Buijjó né? Endilla 15 lak hañsé hañsé Bangladecór thiañ diya foribó, dile be eri diyum de, en hoiyóre dómki diyoré bóle, mani ki hoiyé. Yar baade aró sáñte sáñte hoiyé de, itaré dóri loi ainní de, añára tuli loi ainní de, iín hókumotoré nozanaibá, zanoddón hoddón hoilé itaré mari félaiyum, en goijjum, en goijjum hoi dómki óga eri diyé. Lekin Hafizullah hoódde ba íbar femili memboror torfóttu Bangladecór hókumotoré zanaiyé. Toi hókumotor torfóttu zani baade hókumote mani ítarar torfóttu endilla mani íbar femilittu bekkún tahakikat gorí baade, malumat loi baade, endilla uggúa Afridi adde Abdul Gofur hoiyóre, duwá endilla dahañt ókkol eriya, buzí faijjó né iín. Toi ítararé dóijje goi zibá niki Sordar Cah Alom hoiyóre zibá niki asé de asé ítarar góttu. Buijjó né? Dóri baade ítara tahakikat goijjé. Tahakikat gorí baade luwat faiyé de zibá niki Muhammod Sumon Munci hoiyóre hók diya asíya. E ítar babote mani ki nohó, ítara tahakikat goríyoré luwat faiyé. Buijjó né? Yar baade Bangladecór zibá niki hókumot asé de asé, rep or torfóttu, yar baade zibá niki BGB hoódde asé, APBn, fulic tulic, bekkún miliyóre ar ze niki murar forest torestor hoódde asé, ítara to uggúa joint operation nelaiyé, endilla 250 zon hañsé hañsé endilla hókumotor manúic miliyóre. Toi mili baade ítara zehón operation solaiyé de asé, éçe zibá niki uggúa Hafizullah hoiyóre bái hoódde asíya, íbaré mani ítara hoódde 2 góntar bútore mani bái íbaré dola goijjé, mani dóijje, mani luwat faiyé zolo zinta, mani ítara loizaiyóre rakkíl de eruwa, buijjó né? Yar baade zibá niki Bangladecór hókumotor torfóttu zibá niki Suman Munci hoiyóre asé uwá, ek lombor dahañtor sordar, ítaré yó endilla Bangladecór Morisa Bazar niki hoódde yíanottú dóijje hoódde yían zana giyé. Yar baade ar dóri baade ítattu kessú endilla Bangladecór endilla decór toiyari goré de hoddún hattuc mattuc nái yá, íin faiyé. Yar baade tinnó hañsé hañsé endilla gulir dana faiyé. Yar baade ar kessú Bangladecór repor giya asé de uwá, fucák íin faiyé. Yar baade ar woki toki ziín niki asé íin. Yar baade ar kessú endilla deci doila borilla íin tin faiyé hoódde eriya. Ar zibá niki dahañt Sumon hoiyóre hoódde asíya, ítar boc óilde 32 bosór, buijjó né? Bafor nam óilde Akbor Ali Munci bóli ítar bafor nam. Íta asól óilde ziyán niki Dumorkandi né, lemikka nam, Bangla nam de hísabe gom gorí nuaiyér. Dumorkandi ziyán niki Kaciyani upozila hoiyóre ziyán niki Goplagonj né naki lemikka yá, e zaga yíanor bóli horíte, buijjó né? Ar ítar namor uore, ítar gar uore endilla 11wán hañsé hañsé Bangladecór hókumotor fulic steconor mazé kes ókkol asé. Te ar Bangladecór hókumote yó endilla mani mumikattu operation ókkol solai, thaimottú thaime thaith fit gorí endilla gorí ore ziín niki sud dahañt ókkol asé de asé Rohingya refugee kemot ar murar bútore zolot, yar baade ar refugee kemor bútore asé en hoór dhoilla bodhoilla gañt ókkol gorí gorí ore bútore, e inor bútore manúic ókkolore loi zai félai ore umut gorí dhoilla bodhoilla gorí tiañ foicá lo video gorí gorí. Ar kessú endilla Bangladecór refugee kemor atara homma zol ókkol asé de asé, inor mazé óite, zibá niki Sumon hoiyóre dahañt asé ite eriya, buijjó né? Aziya aró ekkán hóbor neeli aiccé ódode Bangladec Rohingya refugee camp ziyán niki Musoni Noyapara hoódde asé Teknafor. Yíanor mazé endilla uggúa foróinna fua Hafizul Kuran, zibár nam óilde Abdullah. Íbaré endilla uggúa dahañtor fati ókkolor torfóttu summa gane guli mari mari félaiye hoódde endilla zana giyé. Ar íbar bafottún uggúa interview diyé de endilla video bair óiye de social mediat yían dahá zar. Ar zibá niki uggúa Abdullah hoiyóre uggúa Hafizul Kuran mari félaiye de asé dahañt ókkole. Toi e bái íba uggúa endilla forosgar bála mumen morotfua háfizul Kuran fua íba honó háraf dhai ókkole honó kessú loi baza nai de endilla uggúa Rohingya bái. Toi bái íbare endilla dahañit ókkolor torfóttu mari félaiye hoódde endilla zana giyé. Ar Rohingya ókkolor torfóttu hoódde bái íbar honó hosúriyo nai, kessú nai. Toi Bangladesh Rohingya refugee camp ziyán niki Musuni Noyapara Toyapara endilla aró ki ki asé hoódde asé. Íinor mazé ziín niki dahañit ókkol gunda ókkol asé de asé. Ítarar hóf fóilaibolla bóliyoré, Rohingya koumor mazé, dilor mazé dhor fóilaibolla bóliyoré, essún moggáne endilla bála bála gura gura fuain ókkolóre mari mari dóri dóri dhoilla bodhoilla iín gorédde. Te ar Rohingya koum beca beci ocánti, perecani, dhoror mazé asé. Ar ziín niki oinno oinno zagar mazé yó dode refugee campor mazé Bangladecor RAB or, APBn fulicor dhoilla bodhoilla fucák, uniform ókkol fini fini dahañit ókkol óite. Yar baade Bangladecor mazé ziín niki hodún bura foijja party asé, Rohingya koumolla azadilla ham goríbo hoiyóre, endilla partyr member ókkol ítara yó dóri Bangladecor kessú APBn fulic loi miliyóre, ítarar uniform ókkolóre udár loi loiyóre, ódode Bangladecor refugee campor zaga baza mazé zaiyóre Rohingya koumottú tiañ foicá gunari lo, Rohingya koumoré sek gorá forer hoiyóre gunari lo, ikká gunari lo, ikká gunari lo. Mane beci ocánti perecanir mazé asé, ar Rohingya koumor dhorot asé. Ehónor thaim mazé Bangladecor APBn fulicor uniform fucák finiyóre Rohingya ókkolóre loi zargói de hoódde hoilé Rohingya koum ehón confuse ói giyé goi. Honnúa sóiyi sóiyi original APBn fulic, honnúa RAB original, ar honnúa nokuli, forók gorí no fara fán ói giyé goi. Kiyólla uitará yó ódor Bangladecitta, itará yó Bangladecitta, buijjó niya? Ar uitarattú no uniform, itarattú no uniform, ar ziín niki sodor oinno Rohingya ókkol asé de asé, ítara ere siyara deké de, bazu dekíle, ótfa dekí ítara endilla. Lekin asóliyotor mazé honnúa original, honnúa nokuli, maincé mane forók gorí no farer. Buijjó né? Sóiyi original hókumotor manúic ókkol ódde no hoilé, ítara abe hoi fare de honnúa original hókumotor officer ar honnúa nokuli, kiyólla ítarar card sair ótfa. Buijjó né? Rohingya ókkolóre zodi card dhaháile yó, dóro nokuli card dhaháile ítara original card buli tháribo. Te háire Allah hefazot gorouk, te onora nize yó solasol goríbar somot nizor fuaindóre sómoliyóre solasol goríbolla endilla neela diba buli acá gorí Rohingya koume. Te faille endilla mani ki nohó, basi tákon zeddúr fare eddúr. Háir cúkuriya, Allah Rohingya koumor hefazot gorouk. Assalamu alaikum.